Paunakte bung 17. Tangho gaw a muanna tawh a hoihzaw inn kinakna a dim sangin, sikha piltaka hih in tapa zumhuaina omsak tungah vai a hawm ding. Huan unaute laka gotanna ah tan a nei ding hi. Huan siangna bel dangka ading ahi, huan meipi dangka eng ading. Himah leh Topan lungtangte a endik hi. Hoih lo hih min gilo mukte a limsak a, huan zuauhatin siatna lei a bildawh hi. Kuapeuh genthei musitin amah a bawlpa a simmawh hi. Huan kuapeuh tuahsiat ni-a kipak gawt loin a om kei ding hi. Naupangte, naupangte, mi upate lallukhu ahi uh. Huan naupang thupina a pate uh ahi. Thugen hoih mihai tawh a kilawm kei, mukzuau thei lal tawh a kilawm kei sem. A nei mitah thilpiak suang mantam bang ahi. Koi lam peuh ah a kiheina ah a lawhcing hi. Kuapeuh tatlekna khu in itna a zong hi. Himah leh kuapeuh thubuai a nuamsa in lawmte a khendalh hi. Theihsiamna nei mi sungah taina a lut thuk zaw mihai sunga vuakna 100 sangin. Mi hoih loin helna kia a zong a, huaiziakin sawltak khel amah do dinga sawlin a om ding hi. Vompi a note laksaka omin mi tuak hen, a haina a mihai sangin. Kuapeuh hoihsika gilo kipahman pia, aina kipan gilo a paimang kei ding. Kinakna kipatna min tui a khahkhiak bang ahi. Buaiziakin kinakna a om ma-in kiselna paisan in. Kuapeuh gilo siamtangsak, kuapeuh midiktat mawhpaih, amau gel Topa adingin kihhuai ahi tuaktuak uh hi. Huaiziakin pilna lei dingin mihai khut ah a man a om a hia? Theihsiamna a nei kei cih thei in. Lawm in ciklai peuhin a it gige a, huan vangtah ni adingin unau khat a piang hi. Mi theihsiamna bei in khut a beng a, innvengte ma-ah mawhkhu dingin a hong om hi. Kinakna deih in tatlekna a deih hi. Kuapeuh a kongpi dom sangin siatna a zong hi. Kuapeuh lungtang sia nei in hoih a mu kei, huan lei hoih lo nei siatna ah a puk hi. Kuapeuh mihai suangin a lungkhamna dingin a suang a, huan mihaipan nuamsakna a nei kei hi. Lungtang nuamsa damdawi hoih ahi, himah leh lungsim puakkhamin guhte a keusak. Migilo in a ang sunga kipanin thilpiak a lakhia a, vaihawmna lampi heikawisak dingin. Theihsiamna nei mi ma-ah pilna a om, himah leh mihai mitte leitawpah a om hi. Tapa hai a pa adingin lungkhamna ahi a, amah piangsaknu adingin khatna ahi. Midiktat gawthiam, milian thutak ziaka zep leng a hoih kei hi. Kuapeuh theihna a nei mi a kamsim thei hi. Kuapeuh a theihsiamna nei lungsim tawldamin a om hi. Mihai nangawn a daih dide lai-in pila ngaih ahi. A mukte a cih lai-in pilvang banga theih ahi. Paunakte bung 18. Kuapeuh kituamsia in amah deihlam a zong hi. Huan pilna hoih tengteng tungah a thangpai hi. Theihsiamna ah mihai in kipahna a nei kei, himah leh a lungtang a kitaklat theihna dingin. Migilo a hong ciangin muhsitna leng a hong pai a, zahtak lohna tawh zumna a hong pai hi. Mihing kam thute tuithukte bang ahi, pilna tuikhuk luangte bang ahi. Migilo guptuam a hoih kei, vaihawmna a midiktat nawlkhin leng. Mihai mukte kiselna ah a lut a, huan a kamin zepna a sam hi. Mihai kama siatna ahi, huan a mukte a kha dinga thang ahi uh. Huauhat mi thute tangho limtak bang ahi a, gilsung nung penpen ah a tumsuk uh hi. A nasepna ze-ol leng susia mi adingin unau ahi. Topa min in sang muanhuai ahi, midiktat huai ah a tailut a, a bit hi. Mihau hauhsakna a khuapi muan ahi, amah ngaihdan a kulhbang sangtak bang. Siatna ma-ah mihing lungtang a kiuangsak a, zahna ma-ah kiniamkhiakna a pai hi. Kuapeuh a zak ma-a dawnna pia, amah adingin haina le zumna ahi. Mihing lungsim in a thuakgimna a pua zo a, himah leh lungsim puakkham kuan a thuak zo ding? Mipilvang lungtangin theihna a mu a, huan mipilbil in theihna a zong hi. Mihing thilpiak in amah adingin omna a bawl a, huan mi thupite ma-ah amah a pi hi. Kuapeuh a gen masa dikin a kilang phot a, himah leh innvengte a hong pai a, amah a zongkhia hi. Aisan in kiselna a tawpsak a, huan mihatte kikalah a khen hi. Unau hihkhasiat khuapi muan sangin lak a haksa zaw, huan hucibang kiselna kulhpi sik ciangte ahi. Mihing gilpi a kama gahin a dim ding, a mukte punna ah hih lungkimin a om ding hi. Sihna le hinna lei thilhihtheihna ah a om, huan huai itten huai gah a ne ding uh. Kuapeuh zi mu in thil hoih a mu a, Topa a kipan deihsakna a mu hi. Genthei in kamdamin a khem sek a, himah leh hausa in khauhtakin a dawng hi. Kuapeuh lawm tampite bawlin amah siatna a hih a, Himahleh unau sanga ginomzaw lawm khat a om hi.